Sa semenn, Minis pour Finans ti prezant Bidze 2021 devan Lasanble, kot i ti koz en pti pe lo bann plan gouvernman pour sa lannen. Dan progranm tanto, nou koz avek Minis Naadir Hassan, ki pou donn nou en pti pe bann detay bann lanons ki'n fer. Minis Hassan, byenveni. Mersi pour aksepte pour fer sa letan pour SBC kapab koz en pe lo bann pwen ki ou'n koz lo la dan Bidze. Petet pour konmanse, Minis Hassan, enn bann keksoz ki sak fwa diskour Bidze i anonse, popilasyon i espere logmantasyon saler. Si pou annan logmantasyon, ki mannyer pou ete en pti pe? E dan ou diskour, ou'n dir ki sa lannen pou napa logmantasyon saler, e osi annan sa laspe long service allowance ki pa pou neseserman ogmante. Petet dir nou en pti pe, nou konnen lekonomi i dan difikilte e bokou nou pa ti ekspekte, selman en pti pe rezondet gouvernman par deryer sa. Ok, so, Marie-France, mon krwar at this point, i kler pour dir nou pa zis dan en kriz ekonomik, me nou dan en kriz ekonomik ki sever, e i enn ki mon panse nou pei pa'n deza pas ladan avan. So, i unprecedented natir sa kriz ki nou ladan. E mon krwar mon'n donn en kantite statistik ki demontre nivo difikilte ekonomik ki pei ladan. Ok? E nou dan en lanvironnman kot the simple fact ki ou annan en louvraz, sa lo li menm i en keksoz ki enportan. So, within sa context, mon en pe sirprann ler ou dir ki dimoun ti pe ekspekte en logmantasyon saler. Me within sa context, mon krwar ki i ti kler, zis parey 13yenm mwan saler, ti byen kler boner dan sa kriz pour dir sa pa ti pou posib. Logmantasyon saler i mars avek ler ou lekonomi i grandi. So, lekonomi i grandi, ou kree plis wealth, plis larzan, e sa i ganny distribye avek logmantasyon saler. Me ki nou'n war, lekonomi in actually kontrakte par apepre 15%. So, dan lekonomi ki'n kontrakte, i pa normal pour annan logmantasyon saler, akoz i pa posib pour Bidze absorb sa. E dan sa bout long service allowance, ou konnen i annan dimoun ki en pti pe mont lo zot next 5 an, petet en pti pe leksplikasyon deryer sa. Par egzanp, i annan bann, sirtou bann zenn ki'n zwenn lanplwa, ki ti pe al ganny 5 an, zot ti a ganny zot premye 500 roupi, i vedir ki zot pa pou gannyen la. Wi, sa i pour sa lannen. Ok, so as lekonomi i recover e improve, ki parey nou antisipe bann mezir ki nou pe pran, e wi, nou annan bann fakter eksternel ki kapab afekte nou recovery, me selman nou, nou met sa ki nou kapab kontrole, nou met en stratezi, e baze lo sa, then nou kapab remet sa bann progranm an plas. Me parey mon'n dir, within context sa lannen, Bidze pa kapab afford sa. So, i pa mean ki sa pe ganny aboli, me i mean ki sa lannen nou pa kapab fer, e lazisteman, si lekonomi permet nou recover lannen prosen, sa i a ganny konsidere. What about bann peyman alafen tou le 5 an, bann gratwite and so on, sa i koman? Bann mezir pa afekte sa, e parey mon'n mansyonnen, e menm bann ki lo kontra, ki annan zot bann end of term contract, bann sa, sa i pa ganny afekte. So, i senpleman lo sa de mezir, so. E en lot size ki, depi konmansman lannen, nou kapab dir, you know, lefet ki gouvernman pe travay avek IMF pour vin avek en progranm ki pou petet ed pei sorti en pti pe kot i ete. E bokou dimoun deor pe dir, menm dan ou diskour Bidze, nou pa'n tann koz bokou, pa'n donn gran detay lo sa progranm. Petet dir nou la, sa ki nou pe koze, ki letap nou ladan. Ok, so depi konmansman Desanm, Minister Finans ansanm avek Labank Santral i an negosyasyon avek IMF pour en progranm. Me avan ou ganny en progranm, i annan bann evalyasyon teknik ki bezwen ganny fer, e baze lo la, then ou kapab ariv konklizyon en progranm ki annan bann mezir polisi osi ki ou bezwen pran. E sa i en process ki happen over en peryod letan. E ou kapab mazinen osi pour dir bann konstrent, bann restriksyon ki ganny met an plas avek COVID, nou, nou pa kapab al kot IMF fizikman pour travel pour ale, e IMF pa kapab desann pour vini. So, tou sa bann diskisyon in ariv, i bezwen ariv bann video conferencing. Ou kapab mazinen osi pour dir time difference between Washington ek Sesel i 8 erdtan. So, tou sa la i annan bann kontrent ki restriksyon in anmennen. Me keksoz ki pli enportan, se ki pour ganny reform ek IMF, ou bezwen ariv lo en plan ki ou det i vin soutenab. San sa ou pa pou ganny en progranm. E ki ti kler, se ki lo kot nou ete la, nou det i pa soutenab. OK, pa soutenab, savedir ou pa kapab ganny en progranm, e ler ou det osi pa soutenab, ou pou al dan plis difikilte ekonomik ler ou bouz devan. OK? So, kwa ki fer nou det pa soutenab? Enn, se ki lannen pase nou'n run en defisit ase signifikan. E sa lannen, whilst defisit in redwir par bann mezir ki nou'n pran, me still annan defisit. So, ki nou'n fer dan sa defisit? Nou'n borrow domestikman at very high interest rate. Savedir, nou annan en gran konponan nou Bidze ozordi ki al dan repeyman lentere lo sa det. Ler ou dir domestikman? Treasury bill, treasury bond. OK? So, ou annan en gro poursantaz, par lao 1 bilyon roupi ou Bidze i al towards peyman sa, zis lentere lo sa det. E sa i fer li vin en det ki pa soutenab dan lonterm, mwayen a lonterm. Ti neseser selman sa treasury bill, sa pwen koupe koze? Wi, akoz ki'n arive lannen pase, se ki reveni in desann, me expense in increase. E ou annan bann progranm ki met an plas, bann progranm parey FA4JR, ou annan bann progranm parey 25% ki ti donn HFC, PMC, tou sa la i kout gouvernman. Akoz ler i donn sa bann, sa la gouvernman ki bezwen rod le fon. So, gouvernman, at that time, i bezwen al borrow. E en pe parey nou'n fer sa lannen, me selman parey mon pe dir, at en reduced amount, akoz nou'n konmans koup bann depans. Ler nou annan sa det ki pa soutenab, prensipalman akoz sa bann repeyman lentere. Nou'n asize ek IMF, be ki mannyer nou fer nou det vin soutenab? E sa i en diskisyon ki pou esey rod solisyon pour sa problenm. E pa en solisyon fasil, akoz si ou konpar li avek kriz 2008. Kriz 2008, touris ti ankor pe antre. Forex ti ankor pe antre. Kriz 2008 ti en issue of en lenbalans dan lekonomi. Me sa kriz i totalman diferan. I en kriz kot reveni pa pe antre, touris pa pe antre. So son solisyon i en kantite pli konplike ki sa. So, ler nou rod tou solisyon, se nou bezwen rod en fason ki nou swap sa det ki expensive ozordi avek bann det ki pli bon marse. Mon a eksplik ou. So, ozordi, lo en treasury bond ki gouvernman pe pey 10%, ou bezwen kapab, a lonterm, swap sa det avek enn ki son lentere i pli ba. Me lo market domestik, lentere i o, so ou pa pou gannyen. So, solisyon ki nou'n war, se ki nou bezwen swap sa det avek det eksteryer at concessionary rate, ki normalman i around 2 a 3%. Ler ou dir swap sa rate, petet pour en dimoun ki pe ekoute. Dimoun ki pe ekoute, sa ki vedir, ou ganny ou bann partener enternasyonal, parey IMF, World Bank, AfDB, e lezot bann bilateral, bann lezot pei ki pare pour ed ou, pour dir, be pret mwan larzan a en lentere pli ba. Ki prezan mon kapab servi sa larzan ki mon pe gannyen, ki son peyman lentere i pli ba e pli a lonterm ki sa det domestik ki li son lentere i o, me i short term. I zis parey si ou as en dimoun, ou pou al labank, ou pou negosye, ou dir en lot labank laba, i kapab donn mwan sa finansman pli bon marse, lentere pli ba, e i kapab les mwan pey over pli long letan. I en pe koumsa. En? So, i sa diskisyon ki pe arive, e finalman nou'n agree lo bann nimero, e prezan nou bezwen rod sours sa bann finansman. OK, so sa osi vin ek en diskisyon. Me pour ou ganny sa sours finansman, ou bezwen annan endorsement IMF pour dir, be, lo sa progranm ki Sesel i lo la, nou, nou dir pour dir, wi, i en progranm ki pou anmenn soutenabilite dan lonterm, ki donn konfidans ou bann partner pour ed ou. Me sa i pa en process ki ariv ozordi demen, en kantite evalyasyon teknik, en kantite diskisyon, negosyasyon ki arive. So, la nou'n ariv preski lo bout sa diskisyon. Annefe, semenn prosenn nou pe al konmans diskisyon lo ki bann polisi. Apre ler i pou donn ou finansman, i annan bann mezir ki ou bezwen pran pour ou kapab achieve sa bann target. La nou pe al bouz lo sa staz e nou antisipe by lafen Mars ki sa ava'n konklir e nou kapab ganny en progranm. Avek IMF sa? Yes. Me selman i pa pou zis ek IMF, i en progranm ek IMF, i nou progranm avek IMF, me i annan sipor bann lezot partner multilateral, parey World Bank e AfDB. Petet Minis, ler ki en tel progranm avek IMF i vini, ki nou kapab ekspekte konman popilasyon nou? En progranm i pe align bann polisi ki ou pou pran pour ou lekonomi stab e pour ou det vin soutenab. OK? So, i pa telman diferan avek bann polisi ki gouvernman in konmans fer. So, si ou pou war dan Bidze, gouvernman in konmans pran bann mezir pour redwir diplikasyon. Tir sa gro sistenm gouvernman ki nou annan, ki annan entities drwat, gos partou, fer li vin senp. OK? I pe dir ou redwir kou, fer sir napa gaspiyaz, napa koripsyon, fer sir ou sistenm welfare i targeted. OK? I pa vreman diferan avek sa ki nou, akoz nou deza diskite ek IMF. Nou konnen ki bann keksoz ki nou bezwen fer. E i bann mezir ki ase tough. Me i tough akoz i pe anmenn ou dibyen demen. So, ou bezwen take the pain ozordi pour ou kapab reap sa benefit tomorrow. Akoz si nou kontinyen parey nou ete la, things will become much, much worse in the coming few months and years. E pou pli difisil pour nou sorti ladan. So the sooner nou tackle sa bann problenm ki nou annan, the better it is. E ler zot in kot IMF al fer bann diskisyon, eski IMF petet in, si mon kapab servi sa mo, in soke avek nou sitiasyon? Mon pa pou dir in soke. Akoz, si ou gete, nou sitiasyon pour nou, mon met li dan de fason. Premye se sa sok, nou apel sa en sok, external shock. So COVID i external shock. Sa kriz ekonomik koze par COVID i external shock, ki sa ve dir se ki en keksoz ki'n arive an deor Sesel, me ki'n enpakte nou. Me i pa'n enpakte nou, me i'n enpakte tou lezot pei. So dan sa lanpler, i pa telman en sok akoz IMF pe obzerve ki pe pase dan tou diferan pei. I war, i pa zis nou ki dan sitiasyon, i annan plizyer pei. Me kekfwa mwan toultan keksoz ki mon mentenir mon pozisyon lo la, se ki mannyer nou reakte avek sa kriz. Nou ti, dan mon lopinyon pour mwan, nou ti'n devret reakte dan en fason pli responsab finansyerman. Kot bann mezir ki ti devret ganny pran, ti devret pli targeted. E ki sa ki ti pou ve dir, se ki ozordi sa det ki nou ti pou anmennen, ti pou mwens, nou ti pou still annan en det ki'n increase akoz sa sok external ki'n arive. Me son fardo pa ti pou as o as i ete, akoz ler nou'n respond, nou'n respond dan en fason ki'n depans en kantite larzan. Donn en pe bal, parey term Kreol. Mon pa pou dir donn en pe bal, me selman nou pa'n prudent in terms pou dir, be, annou met larzan kot i vreman, vreman bezwen. OK? E sa i en pwen, me lo dezyenm pwen, mon krwar a se moman i kler pour dir gouvernman ti kapab fonksyonn lo en fason pli efektiv osi over the past number of years. Gouvernman in grosi. Ou konnen ler nou ti konmans reform 2008, enn bann mezir fondamantal sa reform, se ti pour redwir the size of gouvernman, akoz i ti tro gro. E mon krwar ou rapel ti annan depar volonter dan sa reform. E sa ti ganny fer akoz gouvernman ti tro gro, ti pour redwir kou. Me ki nou'n war from 2008 ziska 2020, se gouvernman in regrosi e in vin menm pli gro ki i ti ete avan 2008. So, sa i pa ti pou soutenab dan lonterm. E i en keksoz ki nou pou bezwen adrese a longer ditan. Ou'n tous en pti pe lo diversifikasyon dan ou diskour Bidze. Petet, Minis, koze deor, se ki menm si nou koz diversifikasyon, tandans ki reste, se ki nou ankor pe met lanfaz lo tourizm pour reste pilye lekonomi. Petet lo sa pwen ki ou annan pour dir la. Mon'n ekout byen sa bann deba. Mon krwar, ou konnen, mon ekout bokou ekonomis. Mwan menm, mon ekonomis, e mon ekout bokou ekonomis. Me mon krwar fodre nou realistik. Ou konnen, i fasil, koze i fasil, koze i fasil pour dir fer sa, fer sa, fer sa, fer sa, fer sa. Me nou bezwen realistik, OK? E ler mon'n donn mon budget speech, I was very clear pour dir nou pa kapab met tou nou dizef dan en sel pannyen. So, mon fermeman believe dan diversifikasyon. Me selman, ki landrwa nou kapab diversifye? Mon'n nonm diferan sekter. Sekter lapes. Mon krwar i annan en plan konpreansiv dan sekter lapes pour grodwir sekter lapes ki vin pli, i kontribye plis dan lekonomi. Mon'n koz sekter lagrikiltir. Sekter lagrikiltir, se son lenportans ki mannyer nou redwir lenportasyon, nou consume sa ki nou prodwir. Mon'n koz lo sekter finansyer, ki bann mezir pou ganny pran. Me mon krwar nou realistik. Ou konnen tourism ti anmenn 3 milyon dolar par zour dan pei. Ou pou grosi sa bann lezot sekter, zot pou kontribye zot. Me zot pa pou arive 3 milyon dolar par zour. OK? Nou naiv si nou krwar sa pou arive in the short term. Akoz, mazinen, ki kantite letan in pran Sesel pour devlop son sekter tourizm? In pran decades pour devlop sa sekter. Sa lenfrastriktir ozordi, sa bann lotel, sa bann guest house, in pran decades to build sa lenfrastriktir ki'n kapab permet li anmenn sa kantite larzan. Eski nou krwar pour dir ozordi pour demen sa pou sanze? I en thinking ase naiv pour mwan sa. Selman par kont, nou vwar ki tourizm in fer. Now, tourizm, in the short run, tourizm pou reste sekter pli kle pour Sesel, akoz tou son lenfrastriktir i la pour li devlope. Me, lo kote sekter lapes, lagrikiltir, nou pe konmans devlop li, me ler ou pou fer lenfrastriktir, it takes years to build infrastructure, the investment required pour fer lenfrastriktir. I pran en kantite lannen pour fer. So, ankor dan 10 an, dan 15 an, i a vini, me ou bezwen konmans ozordi, ou bezwen konmans somewhere. E sa plan ekonomik ki nou'n anonse, i dir, ben, nou konmanse. Me nou pa pou war son rezilta demen bomaten. Son rezilta will be medium to long term. Ben, in the meantime, ki ou pou fer? Ou pou dir, ben, touris, arete. Ou bezwen kontinyen soutenir ou sekter tourizm, akoz i la kot ou reveni immediate i ete. Mon pa konnen si ou swiv mwan. So, plan lonterm, se pour diversifye lekonomi, e nou, nou pe konmans met sa fondasyon pour sa bann lezot sekter vin enportan. Me sekter tourizm, son lenfrastriktir, son setup, i deza la. Zisteman, then again, mon pwen ki mon ti pe esey fer, menm si sa sekter tourizm i enportan, parey ou pe dir, pour reste kle, nou vwar ki kapab ariv li, sekter tourizm, menm si i enportan, menm si pe anmenn tan dan rezerv par zour, nou vwar konmsi en sel kou ki arive ek li. Wi, wi. Be sa i, non, be sa i egzakteman akoz ou annan en progranm ki'n ganny anonse pour dir nou pe devlop sekter lapes, sekter lagrikiltir, sekter finansye. So, mon konpran ou mwan. Pour dir, nou pa kapab met tou nou dizef dan en sel pannyen. So, nou pe devlop sa bann lezot sekter. Me ler ou pe devlop sa bann lezot sekter, it doesn't mean ou negliz ou sekter tourizm. Sa i reste kle dan ou devlopman. Ziska ler ou pou kapab re-anmenn sa bann lezot sekter lo sa nivo. Birokrasi. Bann dimoun i dir, OK, fer krwar vre, nou pou ede dan diversifikasyon, me ler pou antre ladan, prosedir, form, ale vini en pti pe, Minis. OK, mon pou admet ek ou klerman, i annan en gro problenm pour set up en biznes Sesel. Mon krwar tou dimoun i bezwen admet. E i annan sa minister ozordi ki'n ganny formen, Minister pour Lendistri, Lantreprenarya e Linovasyon, e sa manda pour improve the ease of doing business, i tonm anba son manda. E mon konnen i pe al, in komanse, me i pe al entansifye zefor pour get tou sa bann red tape, mannyer pour improve lanvironnman biznes. Selman, sa, pour mwan, i pa en issue nouvo. Mon krwar i annan sote 10 an nou pe koz sa issue. Me nou pa neseserman war okenn progre. Ou annan the World Bank i fer assessment tou le lannen, ease of doing business. Nou ranking zanmen improve. So mon krwar, in ariv en staz kot nou bezwen aret koze e pran aksyon pour improve. E mon lekspektasyon se ki sa egzakteman ki arive, ki nou konmans pran bann aksyon ferm, spesifik pour nou improve nou lanvironnman doing business over the next few years. So nou kapab ekspekte vwar sa avek petet nouvo gouvernman? Absoliman, mon krwar sa i enn bann priyorite kle nouvo ladministrasyon ki nou bezwen fer progre lo la, akoz nou'n koz tro bokou lo la. In ariv letan pour nou pran aksyon e bouz sa devan. En lot topik ki'n stimile en pe deba osi, Minis, i sa size taks. En kote bann biznes i dir taks i reste parey, pri forex i monte, etcetera, zot pa santi zot benefisye. De lot kote, i annan bann dimoun, endividi ki dir toultan se bann biznes ki benefisye, bann travayer par egzanp, zot ganny taks tire lo zot, apre anmenmtan ler zot al dan magazen ankor, pey ankor taks. Petet en pti pe sa deba lo la, ki ou pozisyon? Ou konnen, en deba lo taks, ou pa pou zanmen satisfer tou dimoun. Akoz ou annan diferan interest group dan pei. E en mezir ki ou pran laba, lot i dir li pa ganny pran. So, i pa pou zanmen posib pour satisfer tou dimoun when it comes to the tax debate. Me selman mon krwar ou bezwen annan en plan kler ki ou pe esey achieve. OK? E ki nou, nou pe esey achieve, se kree lanplwa. Ozordi, enn bann pli gro defi avek sa kriz, se pour annan ase lanplwa pour tou dimoun. Me lekel ki kree lanplwa? OK? Gouvernman, nou'n fini anonse, gouvernman pa pe grosi. So, gouvernman, antisipasyon ki eventually gouvernman pou vin pli pti, civil service. En? So, ki bor pou kree lanplwa? Se sekter prive. So, pour sekter prive kapab devlope, kree lanplwa, i bezwen annan bann incentives pour zot kapab fer sa. E ler ou redwir taks, redwir taks toultan i asosye avek les biznes fer plis biznes, e pli fer plis biznes akoz sa taks ki i pa pe peye. I kapab envestir dan son biznes grosi, ler i grosi, i kree lanplwa. So, ler ou redwir taks, ou pey, ou ganny plis lanplwa, lekonomi i grow, kree lanplwa, e dimoun i ganny louvraz, i kapab earn a living. So, sa i en plan kler. Dezyenmman, bokou evalyasyon ki'n fer i montre ou pour dir nou nivo taks dan pei i tro o. I annan en rapor ki OECD ti fer, i dir ou Sesel i enn bann pei ki zot nivo taks i pli o. Me akoz i pli o? Akoz nou depan lo enn de biznes ki pey mazorite taks, e lamazorite pa peye. Ok? So, ler ou bezwen broaden ou tax base, fer plis dimoun pey tax, e ler ou fer sa, tax rate i kapab desann. So, si ou get bokou bann lekonomi ki'n vreman successful dan lemonn, zot annan bann very low tax rate pour biznes. Singapore, Maurice. So, low tax rate i ankouraz biznes pour envestir, grosi, e kree lanplwa, e kree larises. So, tousala i annan en plan koordinen ki son ultimate objective se kree lanplwa e larises dan pei ki tou dimoun a benefisye. Me ou bezwen fer li dan sa fason kot ou larg lanmen biznes pour fer biznes e kree sa. Akoz i pa rol gouvernman pour kree lanplwa. Ki nou'n war dan lepase, se ki gouvernman in kree louvraz pour dimoun kot even pa ti neseser. Me nou'n war pour dir i pa soutenab. E akoz ler gouvernman li i kree louvraz, i grosi, i bezwen anmas tax pour pey sa bann dimoun. So, ou bezwen fer tax monte. So, lonterm ou bezwen pour redwir tax, se fer lekonomi ganny driven by private sector. Kree sa lanvironnman private sector i grosi. E osi apre ke fer sir ki sa bann ki pa pe pey tax i pe peye. Absoliman, e mon'n koz en pe sa lo dan Bidze, ki transformasyon SRC pour allow zot pour fer sa louvraz, i kritik, ki tou dimoun ki i annan son lobligasyon tax, i bezwen peye. E nou pe reform SRC pour anmenn plis teknolozi ki pou allow zot fer sa louvraz pli efektivman, me osi en plan build kapasite SRC pour zot kapab odit bann diferan biznes pour fer sir ki zot pa pe evade taxes. E selman Minis, dan ou leksperyans, ki mannyer en biznes i kapab pass so many years fer biznes selman pa pe pey tax? Well, i annan diferan fason. I annan biznes ki servi sa ki apel creative accounting. I annan kekfwa ki kasyet income. Me osi i annan kapasite SRC pour kapab fer sa odit pour war kot i annan sa bann. E petet bann ki pa pey ditou, ou konnen? Ok, bann ki kasyet, ok, me bann ki pa pey ditou petet. Wi, me la kot SRC i bezwen son lodit, i bezwen vreman for ki kapab dir, be si ou pe run en biznes 10 an, ou pa zanmen fer profi, be akfer ou pe run en biznes? Ou pa sipoze pe run en biznes. Tou le lannen ou pe perdi larzan. Ou vreman? So, then sa i vedir, si ou pe kontinyen operate 10 an, 12 an, 15 an, e ou pe tou le lannen fer en loss. E sa, si dir, be, i pa fer sans, ou pa kapab fer loss, kontinyen operate. Egzakteman. E se sa, se annan SRC ki annan sa kapasite pour li kapab fer sa odit e fer sa louvraz. E sa i enn mon priyorite pour build kapasite SRC pour zot kapab fer sa lodit. Again, i pa en louvraz fasil akoz i pran lannen pour build kapasite, en, me selman nou bezwen konmans la ozordi pour nou kapab war sa progre ki ganny fer. E dan Air Seychelles, kot dan diskour Bidze ou'n dir ki plan se pour garanti saler bann travayer, cap at 30 000 pour sa prosen 9 mwan, a en kou 133 milyon, si mon'n ganny ou sif korek. Non, en pti pe mwens, 103 milyon, mon krwar. 103 milyon, ok. Petet apre sa, ki arive? Sa issue Air Seychelles, i annan en kantite diskisyon ki'n arive lo la. E mon krwar in vin kler avek piblik gravite sitiasyon Air Seychelles. E kestyon ki nou bezwen demann nou lekor, se ki kantite letan nou pou kapab sustain Air Seychelles. E en lot kestyon ki mon'n raise dan speech Bidze, se pa bokou dimoun ki'n koz lo sa det. Ki nou pou fer ek sa det? Akoz tou dimoun pe koze pour dir, be, nou bezwen restriktir Air Seychelles, fer li vin soutenab. Be i annan en det otour son likou li. E given sitiasyon bidzeter gouvernman, i annan en kantite limitasyon pour li kapab pey sa det ouswa garanti sa det. Si ou permet mwan koup ou a sa pwen, i annan koze ki petet Prezidan son vwayaz UAE weekend la, pe al renegosye, pe al demande pour write off serten kantite det avek Etihad. Petet ou kapab konfirm sa oubyen koz lo la? Well, mon pa kapab konfirm sa akoz mon mazinen ler Prezidan ava retournen, i ava eksplik, parey i abitye, purpose son vizit, ki i pe fer. So, mon pa pou kapab koz lo la. Ok, si nou retourn alor lo sa ki arive apre sa 9 mwan? Wi, be parey mon pe dir ou. Eski petet nou pe stall the inevitable? Non, gouvernman in met sa issue devan Lasanble pour gete bann diskisyon ki arive. Prezan, li i a bezwen pran en desizyon baze lo son sitiasyon finansyer ki kapab fer. Me mon krwar keksoz kle dan tou sa diskisyon, se ki ozordi, abilite gouvernman pour sibvansyonn Air Seychelles lo sa kantite larzan in terms of losses ki fer e det ki akimile, gouvernman napa sa abilite pour fer li. Akoz si gouvernman i fer li, i kapab bankrupt pei, ok? Akoz ou pe get bann sonm ki ase enorm, i pa bann det ki pti. So, gouvernman li, i santi li difisil, sitiasyon finansyer pour li kapab kontinyen soutenir sa bann kalite loss. So, i pou pran en desizyon lo la. E bann travayer, in the meantime, zot santi zot pa konnen kot zot stand. Wi, me gouvernman i bezwen konsider tou keksoz e pran son letan pour pran en desizyon ki well informed. I pa kapab tay dan en desizyon, ok? So, sa i akoz i bezwen pran son letan, evalye, e sanmenm sa i annan sa issue in ganny mete devan Lasanble pour diskite, bann diferan dimoun in vini. I bezwen get tou laspe sa issue avan i pran desizyon. E sa egzakteman ki in fer. Me selman fe i reste ki saler i annan pour 9 mwan apre sa. Wi, be dan Bidze nou'n provide en sonm ki nou'n kapab afford. Ok? Sanmenm sa mon dir, be avan sa 9 mwan, en desizyon pou bezwen ganny pran lo Air Seychelles. Petet lo digital economy, Minis. You know, dimoun pe dir konmsi napa ase commitment oubyen mon pa konnen ki term mon pou servi. Konmsi it's just being said, pe ganny dir, me napa aksyon konkret. Mwan, mon en dimoun ki'n toultan believe dan digital transformation. Sa en keksoz ki mwan personnelman, mon pasyonnen about. Akoz ozordi mon pa kapab konpran akoz tou keksoz pa kapab ganny fer in terms of bann service ki ganny provided, ou asize lo computer ouswa lo telefonn. Mon still pa kapab konpran akoz en dimoun i met en queue pour al labank ler i annan internet banking, i annan mobile banking. Ok? Me nou'n fini bouze dan digital era, fini arive digital era. E nou bezwen make the most of it. E parey mon'n dir, i annan bann diferan polisi ki Minister Finans in travay lo la, Labank Santral in travay lo la, ki nou pe al anmenn devan Konsey Minis in the next few weeks, e nou pou fer bann lanons ki mannyer nou pou launch sa digital economy. Me digital economy i en keksoz ki gran li. This is the way forward. E ozordi, even ou sistenm ledikasyon, i bezwen ganny reformen pour li kapab cater pour sa nouvo skills ki nou pou bezwen dan digital economy. Ozordi, ou dan lekol primer, ou pa aprann programming, coding. Me si nou le programmer, le coding, ki bann dimoun ki pou kapab delivre dan digital, ki pou drive sa devan, ou sistenm ledikasyon, i kapab prodwi sa bann dimoun. So, pour ou kapab make the full sa of the digital economy, i en whole transformasyon ki mannyer pei i marse. E, konnen, bokou lenstitisyon ki, bann lenstitisyon gouvernman, bann prosedir ankor very manual, paper based. Ou kapab pas dan lofis, kantite papye ki ou pou war, i enkrwayab. Me tousala i kapab ganny fer digitally. Me it's a whole change of mindset ki nou pou bezwen fer. E normalman, dimoun i resistant to change. Zot kontan kontinyen fer keksoz parey labitid. So nou bezwen change sa mindset, anmenn teknolozi, montre zot mannyer pour servi, son lavantaz. E as nou fer sa, nou vin pli efektiv, pli efikas. Dernyen pti pwen, Minis, lo bann lantrepriz piblik, par egzanp SPTC konman en legzanp, ki dan bidze ankor nou'n vwar ki gouvernman pe kontinyen vers larzan, sibvansyonn li. Petet ki lapros pe pran, akoz ki nou bezwen kontinyen petet vers larzan bann lakonpannyen ki sipoze zot menm kapab fer zot prop reveni? OK. Rezon pour sa i senp. Pour run SPTC, si ou pe sarz en tiket bis 7 roupi, i pa kouver kou pour run SPTC. Savedir si ou ti le pa met en sibvansyon pour SPTC, ou ti bezwen fer monte pri bis. Me mon krwar dan sa lanvironnman ki nou ladan, ki i annan bokou difikilte ekonomik, gouvernman pa'n anvi met en fardo an plis lo dimoun ki servi transportasyon SPTC pour vin travay, e in deside pour dir, be, pour fer sa diferans between sa loss ek sa kou ki SPTC li i sarze pour servi bis, gouvernman i fer la diferans. Me selman, mon krwar osi la, dan tou bann lantrepriz piblik, zis parey dan gouvernman menm, i bezwen en legzersis lo ki mannyer nou redwir operational cost, gaspiyaz, koripsyon. Akoz tou sa bann keksoz i fer monte kou loperasyon. So, ou pou bezwen annan sa legzersis ki sa bann board e tou sa bann management, sa bann lakonpannyen pou bezwen fer pour dir, be, la mon kapab koup gaspiyaz, la mon kapab vin pli efficient. E ler ou redwir sa, kou operasyon, i ava allow sa sibvansyon ki SPTC i donnen pour redwir. E mon krwar sa i en keksoz ki ou pa kapab fer li ozordi pour lannmen, me ou bezwen konmans la pour war son benefis dan fitir. En pti pe plan otour URS. Wi, i kler, polisi gouvernman se met Seselwa dan lanplwa. I fit in avek son stratezi. Nou pe larg lanmen biznes pour fer biznes. Nou pe kree sa lanvironnman pour kree louvraz. Mon konnen la i annan issues around COVID, me COVID pa pou la forever. Me nou pa kapab annan sitan etranze pe travay Sesel, me selman i annan travayer Seselwa lo URS. Eski i pa lozik pour dir, be, si i annan louvraz, ki mannyer ou napa en louvraz? Savedir, si ou lo URS, me i annan louvraz ki etranze pe fer, savedir ou sipoze pe kapab fer sa louvraz, dan mazorite lenstans. So, sa polisi i kler, se ki gouvernman osi pe revwar GOPs e met Seselwa premye dan lanplwa. Me la, kot sa bann dimoun, mon dir sa sanzman mindset. I annan kantite dimoun ki pe sorti lo URS ki pe al rod louvraz. So nou bezwen ankouraz sa. So i en transformasyon in terms of nou mindset ki se pa Leta ki responsab pour okip ou. Ou ki responsab pour okip ou lekor. Leta li i kree sa lanvironnman pour ou kapab debrouye pour okip ou lekor. Pour terminen, Minis, petet sa dimoun ki'n swiv diskour Bidze, ki pe ekout ou, nou pe met tou nou konfyans dan ou ek ou lekip pour diriz nou, pour sorti en pti pe kot nou ete, ki parol ou kapab annan pour zot? Wi, mon krwar se en zefor kolektiv ki pou kapab fer nou bouz devan. Nou tou nou, mon'n mansyonnen ki nou tou nou bezwen pran nou responsabilite. E ki mannyer nou pran nou responsabilite? Se enn, nou konnen resours pei in redwir. Nou, ozordi, kantite larzan ki antre, i en kantite mwens. So, mon konnen mon sound parey gouverner Labank Santral, kot tou le semenn i dir redwir depans. But it's a fact ki ler ou annan less larzan, ou bezwen spend less. So, sa premye. Dezyenm, fason fer keksoz. Bezwen sanze, be sa sanzman i vin avek nou tou. E pour nou prodiktiv, pour nou sorti lo welfare, al rod en louvraz. Se tou dimoun i bezwen pran responsabilite. E ler nou pe travay, nou pe prodiktiv, nou pe, konnen, fer nou landrwa bouze. So, this is the message, se ki nou, kot Minister Finans, nou pe fer nou mye pour met bann polisi an plas pour retir nou dan sa difikilte nou ete. Me lo nou menm, nou pa pou kapab achieve sa san ki tou dimoun i pran sa responsabilite e ekout sa mesaz ki nou pe donnen. This is the only way ki nou pou sorti ladan. OK, nou ava termin la. Nou ava remersye ou, Minis, pour sa interview. Dan lakour, ou ki ti pe swiv sa interview avek Minis Hassan, nou ava remersye ou e nou ava zwenn ou laprosenn fwa.